Þannig að áður við fyrir að ræða handboltaleikinn, þetta eru geðvikið skórsugust í. Finnstu það? Já, ég svo, hérna, ég alltaf í svörtum, búin að vera svörtum við vetur og hérna, og ég ætlaði að fá að ná mér nýja, það var bara ekkit til annað en þetta, hérna, maður skellti sig bara þetta og þeir eru alltaf svakalega góður. Þeir eru líka áberandi? Já, og verður maður ekki að vekja athygli sér einhvern veginn. Hvernig fyrir maður sína leik, hlýtur að vera bara væntanlega hrikalega ánægð með þennan sigur, eitt mark? Já, og bara ógeðslega ánægð og hérna, mér fannst samt að hérna, við spilum ekki alveg nógu góða vörn í dag og hérna, vorum svolítið seinar í gang. Þannig að það er eitthvað sem við þurfum að bæta fyrir næsta leik og hérna, þú veist það, því að það er bara, það sem skiptir á milli liðana núna eru þessir hérna hlutar í leiknum, það sem að við erum einu færri eða einu fleiri og við verðum að nýta þá og minnka það að þessi að skora. Og ég bara á því að það það sem að skilur á milli liðana. Það kafli hérna kannski fyrstu 10-12 mínúturnar í seinni hálfleik þar sem þetta lofa í rauninni ekki góðu fyrir ykkur? Nei, bara alls ekki og hérna, og við þurfum að líta vel við þann kafla og mér fannst þetta bara aðla vera sko, hérna, hvað maður að segja, fólk vildi bara ekki nógu mikið. Það var engin tilbúin að húra sér í gegn eða hérna, koma sér í færi. Þannig séð, mér fannst við frekar svona smá eins og við verum að detta tilbaka en sem betur fer þá snerist á hinn veginn og við náum að koma mörgum á og leitum þetta til sigurs. Næsti leikur á miðvikudaginn, ætlarðu ekki að klára það þá? Klárlega, heimavelli. Takk fyrir.